Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, yiántu uara uari dui tin din hañsé hañsé hokkán zagar mazé maramari diyóre, cót hañsé hañsé Mog bagi ókkolóre jahannamot foóñsai diyadde gali goijjé de, inor babote kessú hóbor. Yar baade bái inol, zibá niki Rohingya koumor hókolla mehénnot goré de háibe Sataullah Abu Ammar, Jununuri sáfor fisé hodún kutta kumri fuijjé de. Ibare Amerika ekká ekká duniyar bodda kuçor mazé de feçaibálla hoiyóre, inor babote kessú hotá hoiyum. Duniyar mazé sobse bora, mani ki no ho, insán mani bekusur maincóre maijjé de hon tará, proof-or sáñte onoráre añí hoiyum. Aziya tarík óilde 30 tarík Jun 2025, din óilde aziya cómbar. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé de asé, yián óilde zibá niki Rohingya koumor hókolla mehénnot gorédde, kucíc gorédde, ziyán niki Mog zalem ókkole Rohingya koumore din bodin marat asé, yar ageyó maijjíl. E mozlumore mani basaibálla buliyóre ze tará niki nizor jan mal diyóre kucíc gorédde asé, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army, íba loiyóre, Mog bagi loiyóre, yiántu uara uari soledde Junor 7 taríkottu dóra dóriyóre 8 tarík, 27 tarík, 28 tarík, 29 tarík, buijjó niya? Toi maramari inor babote kessú update faiyí, malumat faiyí. Toi foila cúruttu 7 taríkor babote dinna, 27 taríkor din zin niki mamala óiye de asé, in onoráre añí hoilam edinna, aziyattú hailla furó video mazé, toi hoi félai di, in hon ar fua no forer. Toi goto haliya, mani rait zibá niki guzori giyé goi de asé eriya, buijjó né? Yáni 28 taríkor din raitor 10 bazottú dóra dóriyóre 29 taríkor raitor 1 baze foijjonto, buijjó né? Endilla uara uari hok gonda ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre maramari óiye hoddé endilla zana giyé. Ziyán niki añárar Arkanor Mongdur uttore ziyán niki Bodala Fara ne ki hoóde yián, yián adde ar ziyán niki Lamba Bil hoódde yiánor dormiyanor mazé eriya, buijjó né, zaga inor mazé. Toi ar zibá niki maramari diyé de asé, inore ARSA-r endilla beca beci membar ókkole miliyóre Mog bagi ókkolor zin niki adda ókkol, gañthi ókkol asé de asé, inore gíri baade sairó dháktu endilla gorí dóro gorí maijjé hoódde endilla zana giyé. Ar ze maramari uá onor zoriya 31 zon hañsé hañsé Mog bagi ókkol jahannamot giyé goi, yar baade aró beca becire gali gorí jahannamot, mani, gali goijjé hoódde endilla zana giyé, ze tará niki ar adá forainna, fada forainna endilla dai de eriya mari háiyore. Yar baade ar endilla beca beci Mog bagi ókkolor sai saman ókkol itará ARSA-r membar ókkole faiyé hoódde endilla zana giyé. Yar baade itará maramari íba céc ói baade raitor uggúattu endilla 4-5 gónta baade abbar, yáni binna sóattu dóra dóriyóre abbar Mongdur uttore ódode ziyán niki Kamonse yáto Foira Bazar hoóde fála añárar Rohingya zubanor mazé, e fara yíanor mazé ódode endilla ar uggúa Mog bagi loiyóre, ARSA loiyóre maramari cúru óiye hoódde endilla zana giyé. Maramari zibá asé de asé, íba lagatar mani solat asé, mani céc no. Yar baade ítara maramari óiye de, inor dormiyanor mazé endilla ódode 31 zon hañsé hañsé Mog bagi jahannamot zai baade aró 40 zon hañsé hañsé gali óiye hoódde endilla zana giyé. Ódode aró beca beci sai saman ókkol fa giyé hoódde endilla zana giyé. Ar maramari zibá asé de asé, íba solat asé buli hoór, toi íba céc ódde no hoilé endilla update hono report neladde no hoilé onora social media-r ze hono zagattu incállah automatic fai félaiba. Toi háir, enda añí video íba aziya 30 taríkor din raitta banai deriya, 29 tarík furaiyóre, 29 taríkor din raitta banai rende óite fare onora aidda háilla fúniba. Toi óite fare aidda háilla din óite update dile dite fare 30 taríkor din. Háir yar baade bái enol aró kessú hotá zanaibálla hoitó saidde. Zin niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítara Mog bagir zin niki media ókkol estemal gorí baade ARSA-r hélaf dhoilla borilla hodún tulé de asé, ítara hon thaimor mazé tulé den hoddé hoilé, ARSA-r torfóttu zodi honó uggúa bái ze honó kisimor nuksan ói den hoilé, yáto ARSA-r honó kisimor zodi uggúa bazu tazu ekkán tor dhoilla hodún ítara baniyóre táke de toi endilla failé, ei inore tulí dóri thaniyóre be lamba cura gorí duwa. Buzí faijjó niya? Toi Mogor midiyar torfóttu aijjó honó kisimor inor babote report no nela. Yar baade arekkán hotá yíano zanaibálla saidde bái, enol yíantu bout hodún mazé mazé hóbor ókkol dhoilla borilla zaga ba zaga mazé fa za. Toi iín onorár añí arekbar hotá yían kiyólla hoidde no hoddé hoilé añárar Rohingya koumiyó kessú tale tale tarár fal de de dahá za. Yáni ARSA ye ze thaimor mazé 2015-16ttú dóra dóri, 17ttú dóra dóri maramari ókkol goijjé de asé, íinor zoriya hóde beci awam pablik ókkol hóde mara giyé, mani maijjé de hone, Mog Bormaye maijjé de hone, ARSA ye maijjé de hone, lekin ARSA zoriya en hoiyére hó. Buijjó né? Ehón ekkán hotá óilde bái, enol honó ekkán decót maramari ódden hoilé, larái soledden hoddé hoilé, honó uggúa awam pablik nuksan no óiyoré larái sole de endilla honó zagar mazé nái. Buzí faijjó né? Onorá Filistinor uzu uggúa example mesal só. Buijjó né? Israel loi Filistinor ziníki maramari soledde asé, iínor mazé Filistinor zibá niki guruf asé musolmanor, hoi faro añí nam no dórir. Buijjó né? Toi ítara loiyóre Israel loi maramari soledde iínor dormiyanor mazé Israelor torfóttu zalimi hámla goríyoré uitarare de honó mari no fare. Endilla guri guri fuain ókkol, maiyafuain ókkol asté de zaga ókkolore target gorí gorí mari mariyoré hotukkún mari féler. Buijjó né? Lekin Filistinor maincé, ítarar decór ziín niki hátiyar dóre fati asé de asé, ítarare hosúri no de. Buzí faijjó né? Bolke ítara nizor zomin félaiyo honikka no za. Ítarar koume, ítarar ziín niki hátiyar dóre asé de asé, ítarare sairó dhákottú modot gorí fare de ítara modot goré, hímmot di fare de ítara hímmot der, bol di fare de ítara bol der, ze zeilla gorí fare éilla gorér. Añárar Rohingya koume ki gorór? Zetará niki nizor koumolla bóliyoré, nizor fuzzí aindóre, kurbani diyoré, nizor fuzzí aindóre, dhíkka rakíyoré, izi bizi jongolor mazé, zolor mazé, goli baade, mazé mazé kessú báiyain ókkol larái goré de, éçe Mog bagi loiyóre, Allar rastar mazé kurban ói zargói de, cóhid ói zargói de, onorá dekór. Buijjó niya? Te ítara honó namor ham gorédde no, sóiyi sóiyi ham gorédde, waki ham gorédde, onorá dekór. Ziín niki Rohingya koumor bútore hodún maru fati asé, Rohingya koumolla ham goríyum, ham goijjúm hoi hoi mazé mazé tingola di diyoré, lamba lamba dari rakí, lamba lamba jubba tikka golai di, manúic ókkolore dhahai dhahaiyoré, mazar mazar kessú rus birani, durus kura murus kura hái háiyoré, gola thani thani bácon de, añárattu ettehad ówa foribó, ettefak ówa foribó, maramari goijjúm, en un, dhaki dekór onorá ya. Buijjó né? Ítara, ítara dhoilla no. Toi ítara sidá Allar uore tawakkol goríyoré ziyán accíl yían loiyóre Arkanor mazé góille goi. Allaye ítarare aziya hoddúr foijjonto powerful banaiyé, onorá suge dekíle dót faiba ítarare. Yar age dekíla diya goru sorainnar dhoilla, ehónor thaimor mazé dekíle, buijjó né, sailé sai thaito mone hoó de mani ki no hoó, endilla, buijjó né, sailé sai thaito mone hoó de endilla nurani siyara, endilla uniform fucák loiyóre Allaye tarare mumikká loigiyé. Aziya Mog bagi ókkole sisrai muto rastattú aáza goríte honó añárare ARSA torfóttu ambush boiyóre mari dibo né, yá to cántir sáñte gúm zai dóna fare gáñthir mazé Mog bagi ókkole aziya. Buijjó né? Te homodde aziya báiyain ól, hon maincé tuáñlla ki gorér, yían bicí zorurot, yían báfon. Buzí faijjó né? Maincé uggúa hoódde, bálai gorí no faile buraiyó no goró. Gorédde ítara gorógoi mone hoilé tuáñra sai táko. Yían bála bicí de. Buijjó né? Gorédde ítarar hímmot honódin no áraiyó. Aziya añára Rohingya koume théla théli didde yíanor zoriya bazi ól. Rohingya koumolla ham goré honikka nái. Zetará niki jozba diyóre ham goittó saá de asé, ítarattú aró hímmot bañi zagói. Buijjó né? Tuñí bálai gorí no faile buraiyó no goijjó. Kiyólla iín añí hoitó hoilé báiyain ól, añí maincór nam dóri dóriyoré tun attack goríbolla añí no sai. Buijjó né? Hon hon maincé hondilla hondilla social media mazé ki ki goré de iín. Te hér añí uottú uottú gorí hoi félair, ar baki tuáñra zetará buzó de ítara thani thuni loi fain dila hotá. Yar baade báiyain ól kessú crisis group bóle Natansa group ókkol, buijjó niya, Yahud Nasara lal samara ókkolor kessú group ókkol a, bekkúnor hoidde no añí. Zetará niki maincór hókolla ham gorér hoiyóre, sirif e besara Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi íbar fisé foijjé de, ar íbar fisé kutta kuñir ókkol lagai diyé de, dahá zar bar bar social media mazé post ókkol lekí lekí, íbare Bangladecór hókumote loiyóre duniyar bodda bodda court or hañsé foóñsai dibolla hoi, ikká hoi, ikká hoi. Bazi ól onorá hoi faro né, Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hoó de íbaye honíkkare nuksan no goré, hár uggúa Rohingya koume hoi faro, iíne fisé foijjé de. Aziya onorá só duniyar mazé biccór zibá niki dui lombor larái solil de asé, íbar mazé August 1945 or mazé ziyán niki United States asé, America asé, Americar torfóttu atomic bomb falail de Japanor mazé. Buijjó né? Endilla ziyán niki Hiroshima de ziyán niki Nagasaki hoóre ziyán zaga asé, diyan iínor mazé endilla Augustor 6 tarikor din uggúa bomb falail, Augustor 9 tarikor din uggúa bomb falail. Iínor mazé total hodún manúic maijjé hoó faro né? 1,50,000 ottú dóra dóriyoré 2,45,000 hañsá asé manúic ókkolóre mari félail 1945 or mazé, United States or torfóttu. Te aziya só báiyain ól duniyar bekkúnottú aré goddar, bekkúnottú aré insánor jan loiyé de, gura gura masum bacca ókkolór hontará loiyé. Aziya Filistinor mazé foittó din marer hontará. Buijjó né? Ete Donald Trump e ham fai mottor Amerikar mazé visit goijjé dé honnúa Netanyahu ite, ítalla bóli already mani arrest warrant ó neillé dé asé. Buijjó né? Aziya ze tará niki sóiyi sóiyi bekusur maincóre maredde asé, ítaralla bóli ítarar fisé iín noforé. Buzí faijjó né? Ze tará niki nizor koumolla, nizor hókolla, nizor right olla mehénot gorédde asé, aziya ze ARSA ye zodi saitó bóli Mog fara furai di faitto, buijjó né? Mogoré dóri dóri mari faitto, ikká gorí faitto, ikká gorí faitto. Buijjó né? Iín hoói nofaré honikké, buijjó né? Aziya ítara Allar hókum, Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore tákiyóre ham gorédde yíanolla bóliyóre, aziya ítara mani bekusure baade hosur bon banaibolla ítara fisé foijjé dé házar hondilla goríyóre. Buzí faijjó niya? Lekin tuáñra honódin kessú gorí nofaribá, Alla razi ódden hoddé hoilé. Ar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sábe ezzonoré zodi tuáñra ze honó kisimor nuksan foóñsaitó sódden hoiléyo, duniyattú táiba jonnotor tikot loiyóre zaibogói, lekin Arkanor mazé bage bag biyai di giyé dé hodún asé, aziya foijjonto dehóne soledde, yíantu uwara-uwari 3-4 din. Yar age Háfez Ataullah sáb accíl dé thaimor mazé 1 macot, 2 macot, endilla ekbar duibar bái solito dé, fún aito dé hóbor. Ehón to daily soledde dehónne, ei hísabe bage bag biyai di dé hísabe, honikké honikkáre kessú goríbar nái. Buzí faijjó niya? Ar honókkan decór mazé endilla zodi hálot nazuk ói giyé ói dé hoddé hoilé Rohingya koumoré Mog bagi adde military Bormaye ki ki hálot ókkol goijjé gorér bekkúne hoi faro. Buijjó niya? Ar íinor azadilla bóli mehénot gorédde hoddé hoilé hámaka bekusur manúic ókkol dóráiya háibo, maraiyá zaibo, dhoilla óibo, dhoilla óibo. Lekin íin maroiya de, Mog bagiya de, military na, duniyar íin crisis group bóle, faltu group ókkol íin, itarar fisé foijjé dé házar. Ziín niki Mog bagire thóme nengi óite, ete Israelor Netanyahu ziba asé, ite óite, endilla endilla zalem ókkol ziín niki asé dé asé, íine cúndor gorí azadir sáte mozar mozar hái hesab forot turki mari mari soledde dé házar, honó hotá nái. Buijjó né? Hás gorí bái, íin onoráre aññí yar age hoilam, duniyar dhoilla bodhoilla zedún group ókkol asé dé asé, human rights group, ikká group, ikká group hoiyóre, aksoriyot bekkúnor honó hóraf hoi no fariyum, kessú gom ó asé, lekin aksoriyot becbák itará musolmanor borbadilla, Yahud Nasara Buddhist kafir mushrikor abadilla bóliyóre itará uiththé dé. Ei hísabe musolmanottú itar hotái no forer, utar hotái fúna no forer. Tuñí zodi sóiyi musolman ói dé hoilé, tuáñr Allaye Kuran Córifor mazé ki hoiyé, tuáñr nobir hádisor mazé ki leikké, tuáñr nobiye ki gorí giyé, yíanor mazé mehénot goillé, kucíc goillé, Allaye añáráre kamiyab goríbo, entóile borbadi, tuáñre borbadi din bodin zendilla ódde asé, endilla óibo dé.